inclusion of consent as a definitional element of rape raises significant constitutional concerns, particularly in relation to Section 9 of the Constitution. Inkundla yomgaqo siseko namhlanje ibichobela isicelo sombutho we-Embrace Project sokuqwalasela kuba ingabe ezinye indawo kumthetho we-Sexual Offences and Related Matters Act aziwanyashi kusinina amalungelo amaxhoba okudlwengulwa. We are ending load reduction. So I repeat, we are ending load reduction. The period we have set ourselves is anything between 12 to 18 months. Umphathiswa wombane nezamandla uGqirha Hosien Suramakgopa ubhengeze kuba bengurhulumente bazinika unyaka ukuphelisa ukunkinkishwa kombane kweli. Umbane ubunkinkishwa kwiindawo ezisebenzisa umbane kakhulu uquka nezo zisebenzisa umbane ngokungekho mthethweni. Inyaka lena sijamelene nendlela ezikumila kunjena zebubugqwayiba. Imeko ayiginyisa imathe kwilokishi yasePhilip eKapa nanjengoko uhanjiso lweenkonzo luqhwalela. Abahlali baphila ngokunyamezela ivumba lelindle nenkunkuma eyimfumba ezitalatweni nebeka emngciphekweni impilo yabo. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Inkundla yomgaqo siseko namhlanje ichopele ukuva isicelo sombutho we-Embrace Project sokuqwalasela kuba ingabe ezinye indawo kumthetho we-Sexual Offences and Related Matters Act azingqinelani kusinina nomgaqo siseko oku emveni kokuba kunyaka ophelileyo inkundla ephakamileyo yaseGauteng ePitoli yafumanisa ukuba inxalenye yalomthetho ichasene nomgaqo siseko ze yawuchitha. I-Embrace Project ixoxe ngelithi lo mthetho uyakhabana noma kulinganwe obhalwe kumgaqo siseko yayunyasha amalungelo amaxhoba okudlwengulwa xa uphakamisa umba wokuvuma ukwabelana ngesondo njengesona sixhobo sokubanjwa kwabatyholwa. Umbutho i-Embrace Project ukholelwa ukuba abamangalelwa abatyholwa ngokudlwengula amaxesha amaninzi baphuma kwiinkundla zamatyala betshaya ngenxa yokuphanza kombuso ekunikeni ubungqina obubamba umrhanelwa. Ngomnyaka ka-2018 u-Inga Holstraker kutyholwa ukuba wadlwengulwa indoda wayedibene nayo kwi-dating site. Ityala lakhe lalichotshelwe inkundla yengingqi alizange lihambele ndawo kwinkundla ngenxa yokungabikho kobungqina obuphathekayo bokokuba lo kaHolstraker akazange avume ukwabelana nomrhanelwa ngesondo. I-Embrace Project ithetha xa izizathu zayo ke zokubhenela kule nkundla. She has told this court in our founding papers in the High Court in her supporting affidavit that her experience of the law, as it stands, is that it has failed her. And this was not simply her understanding of the law, this was also the understanding of the magistrate that presided in her rape trial. And that is because the magistrate made it patently clear in her ruling, and I quote, "In our law and the reported case law that I am bound to follow, the belief that a woman consents to sexual intercourse need not be a reasonable one, as the test to establish intent is a purely subjective one. The fact that the complainant did not signify her opposition to the acts in any way makes it impossible for the court to be satisfied that the accused subjectively knew that he did not have to consent to proceed with the acts." Kambe amagqwetha achubelene ngengxoxo ephathelene nentsingiselo yesivumelwano sokwabelana ngesondo phakathi kwabantu ababini akwavakalise ukungaxoli ngalomthetho ngelithi unyasha amalungelo wamaxhoba yaye wenza nzima ukuba inkundla ziphuhlise ngokupheleleyo amatyala okudlwengula. Although I've talked again extensively about rape, all of those other sexual offences we submit should be dealt with similarly, which is because they have as their core element intention and consent, and because the effect of that particular crime is so degrading, so humiliating, we submit that they would then infringe the rights to dignity, privacy, and bodily integrity of the victim. The inclusion of consent as a definitional element of rape raises significant constitutional concerns, particularly in relation to Section 9 of the Constitution, which guarantees equality and prohibits unfair discrimination. Inkundla isasinkonyile isigwebo.
Umphathiswa wombane nezamandla uGqirha Kgosientsho Ramokgopa ubhengeze ukuba bengurhulumente bazinika unyaka ukuphelisa ukunkinkishwa kombane kweli. Umphathiswa uthe linyathelo lokuphelisa unkinkisho lombane kuza kuba lulutho kumakhaya aliqela kweli. Umphathiswa wombane nezamandla uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi inkqubo yokunkinkishwa kombane izokupheliswa kwisithuba seenyanga nje ezili-12. We are ending load reduction. So I repeat, we are ending load reduction. The period we have set ourselves is anything between 12 to 18 months, but it can be exceptionally shorter than that. Umphathiswa ukwathi baza kunika ingqwalasela mandla ngakwabo basebenzisa umbane ngongekho mthethweni. The first thing is the rollout of smart meters. So I want to make sure that everyone, when you go into a community, is on a smart meter platform. One of the biggest criticisms I get, and these are valid criticisms, when I go into a community, they tell me that, Minister Ramokgopa, I pay for my electricity, I'm not illegally connected, I'm consuming that which is allocated to me, and yet I'm subjected to a load reduction. And I know it is the neighbors or an adjacent settlement that is connecting illegally. Why is it that you are also punishing me? Icandelo lombane limemelela kube mibeli ukuba basebenzisane nalo ukuze kuphele ingxaki yombane kweli. Baseluvalelweni abarhanelwa ababini kwabathandathu ngokuphathelene nokugetyengwa kukaliyolo wakeni nobeneminyaka eli-18 eHumansdorp kwiphondo laseMpuma Koloni. Kulindeleke ukuba abarhanelwa bafake isicelo sabo kule veki izayo ngoLwesine, ukanti intatheli yethu uLiye Mavumisa usenzelele ngxelo. Esiganeko sehlasimliso umzimba kwakhona kwiphondo leMpuma Koloni, okanti kwesi sihlandlo kuyavakala okokuba luxhelekile usapho lenkwenkwana eneminyaka eli-18 uLiyolo wakeni nobengumfundi webanga leshumi kwesi sikolo esisemveni kwam iHumansdorp Senior Secondary. Ngokwengxelo ngabakwantsasana kuvakala okokuba lo ongumfi ngeli ixesha uthe wasutywa kukufa xeshikweni bekukho umlo obegquba phakathi kwabafundi besi isikolo, kanti yena ke ebengomnye wabafundi obefuna ukuthintela ukuba lo umlo angade abe kanti uyaqatsela, ngelishwa ke kwabe kanti uthatha umphefumlo wakhe lo mlo lowo. Okwangoku esikwaziyo ngokokuba ababini kwabasithandathu abarhanelwa bathe bavela kwinkundla kamantyi yalapha edolophini kwiHumansdorp, nalapho ke elo ke kambe ityala lithe labe kanti limiselwa umhla wesibini kwinyanga elandelayo kaOktobha. Bambi bona bengamalungu osapho lwakhe uLiyolo bathi basaqhelekile kambe bafuna ubulungisa. As a family, we hope indobana abantwana they don't abanikwa bail, because i-incident ezinje ayikokokuqala isenzeka kubantwana besikolo, especially HSS. Incidents zokuhlatywa kwabantwana ufumaniseka uba uyahlatywa umntana but kungabikho nto after all, kuthiwe u-underage. So we had that fear indobana kuzawuthiwa even aba, because some of them they're underage. So we sinqwenela into yoba ubulungisa benzeke babanjwe. Ukanti esi isikolo sithe sabe kanti sivala amasango wazo emva kwesi isiganeko de kube kanti kushukuxwa lo umba, kube kanti kufikelelwa esiphelweni sokwazi ingcambu nonobangela okokuba kuthe kwabe kanti kwenzeka ntoni. Bambi bona kabafundi ngeli ixesha basahleli emakhaya. Kwiindaba zethu osiphathelwa iNewsroom Africa kuChannel 163, ndinguLiye Mavumisa, ndiseHumansdorp eMpuma Koloni. Imeko ayiginyisa mathe kwilokishi yaseFilipi eKapa nanjengoko uhanjiso lweenkonzo luqhwalela, abahlali baphila ngokunyamezela ivumba lelindle nenkunkuma eyimfumba ezitalatweni nebeke emngciphekweni impilo yabo. Amalungu asekuhlaleni athi intsusa amabandla kukusilela kwethenda yolawulo lwenkunkuma yesixeko. Abahlali baseFilipi bathi abasenalo ithemba lokulungiselwa umcimbi welindle elinqumla ezitratweni kwanokungalandwa kwenkukuma. Ineminyaka inuka sisiyaripota beze bahlambe bangavuli amapipe amanzi ahambe emapayipini. So ineminyaka inje njema uyibona inje, kanti ibhetele ngoku babe befikile izolo bahlamba iba kuba nzima apha, kuba nzima njengobubona sineminyaka. Inkunkuma apha ayonto ixhaphakileyo uxolwa.
njengoba ubona nakule ndawo simi kuyo kumdaka kuyinto nje engathandekiyo onothi naxa ujonga abantwana abahlala kufutshane nale ndawo ujonge isimo sempilo yabantwana because abantwana ngabantwana abathanda udlala kuyo yonke indawo ujonge into yoba ngabana izinto abanothi bazichole apha ezinobachaphazela ezimpilweni zabo kumdaka kuyo yonke indawo apha eFilipi. Njengoko ke uyibona nendlela le esiphambi kwayo ukuthi minyaka lena sijamelene nendlela ezikumila kunjena zebubugqwayiba sinoceba ozamayo kodwa imizamo yakhe iya ngokuba iye ingathi ayibonakali because of uyibona imeko yento yoba akanamandla. Uceba kaWard 34 urhanela ukuba kukho unyawo lwemfene olunjongo ikokonyelisa uceba. I-service delivery ayifiki ngolu hlobo ibikade siza ngalo. Mhlawumbi ke kuyacaca kuba ke kusondele i-local government elections ikhona into ethi noko make siqhotyoshwe inkonzo ukuza kwelicala lethu ukwenzela uba thina councillors ANC sibonakale njengabantu abangakwazi ukuzisa inkonzo kubantu babo. Ngelixa abahlali bekwathena kubeni oceba bezama kangangoko kodwa kuyacaca okokuba iinzame zabo ziphelela emoyeni. Njengoko sikwinyanga yamafa namhlanje sihleli nemvumi uPhumeza Matshikiza kwaye izolo ufumene iwonga lokufakwa kwiRoodeport Theatre's Wall of Fame. Benvenuta Phumeza, siyakwamkela kwindaba zethu. Mille grazie. Thank you. Kuthetha ukuthini kuwe ukuba inxalenye yabantu ababekwa kwiRoodeport Theatre's Wall of Fame? Lithetha ukuthini eliwonga kuwe? Wow, yinto enkulu kakhulu leyo kum. Umuntu ohamba amazwe ukufumana iwonga elinjalo ekhaya. Ngathi sistampu sokugqibela. Uye wazityela itheko ePalazzo Farnese. Ingaba kuthetha ukuthini oku kuwe? Iminisha into enkulu kakhulu loo nto leyo kuba iPalazzo Farnese yindawo apho uTosca, iopera kuthiwa nguTosca, u-Act 2 wayo took place at this palazzo. So it was a historic thing for Bandians. Sibhiyozela inyanga yamafa namagugu. Ingaba umculo we-opera nawo uyafakwa? Umculo we-opera nawo siyawufaka abayenziwa sithi ma-Afrika yethu nayo. Ndiyazifaka neengoma zabantu besintu, ndiyazithanda iikhompoza zesintu, ndiyabathanda oSimphiwe Njeza, oTyamzashe, oMnomia. Ndihamba nabo bonke ngomculo wam wonke. Phumeza, ukhe wadyusha eTeatro Antico di Dar Omina. Ukuchaze oku njengomlingo. Ungakusichazele banzi oku kuye kwathetha ukuthini kuwe? Ewe kwezi nyanga ziphelileyo ngo-August bendicula eSicily, bendiqala uya eSicily bendicula uAida, iopera enzima kakhulu. Kodwa ke ndayenza kakuhle. Besiculela abantu ezinye venues zakhona, besicula ku-venues i-3. Ezinye venues were taking up to 15,000 people. So it was like amphitheater, yes. Open space. It was a beautiful moment for him. Njengemvumi entsundu ekhenketha ihlabathi lonke, ingaba oku mhlambi uhambo lwakho liye laba nawo amagingxigingxi okanye yaba luhambo nje olulula for wena? Emhlabeni as long ba uphila, ubomi kuthiwa ngumzamo. Yes. Okokuqala ufika kwami eEurope, ndangingayiqhelanga indlela abantu abaphila ngayo, i-life efast. Abantu bathi xa bekubuza impilo, by the time uphendula umuntu useyimkile, yabo. Yeah, it was a fast pace of life and a culture. Yohlukene abantu bathanda uthetha ngeweather nezinja neplants, but nami sendiyenza ngokulonto. Uyafunda, uyakhula nokuqala kwamhlala eGermany ndandingasithetha isiJamani, ndandisicula nje kancinci, ndingasithetha ndafunda. Ngoku ndiyakwazi uthetha isiJamani. So ndingathi ikakhulu bezi zinto ezintle.
nokuvuleka kwengqondo ukukhenketha amazwe amaninzi kuyakuvula ingqondo sendisuka nako-Russia nako-Brazil nako-America ne-Europe yabo so yeah kuvula ingqondo. Phumeza khawusichazele ngomculo we-opera kumuntu ongawu-understandiyo. Ndiyacinga uba nalapho usuka khona eLady Frey amhloka kusithiwa Phumeza umculo otheni lona singawu-understandiyo. Khawucacisela abantu bethu. Well, i-opera really ifana ne-theatre. Mhlambi uthatha ipiece ka-Shakespeare instead uba uyithetha uyayicula, uya-actor, uyayicula, and then kube khona ne-orchestra eza ku-accompanyisha kulo mculo wenzayo. So basically i-acting, it's like uba ungathatha ubani umubango, I don't know umubango usekhona na, instead uba abantu bakombango bathethe bazayicula yonke laa nto ugqiba kwabo ba-accompanyishwa yi-orchestra. Yes. Ngomso sabe use-Rand Club kumnyhadala we-Heritage ngecawa yes. Abantu bangalindela ntoni kuwo? Kumnyhadala wam we-Heritage ngecawa e-Rand Club ngo-3 and ndizabe ndicula umculo i-opera, the classics, i-arias. I-arias ke zii-solo pieces eziphuma kwi-opera zibizwa ngoba zii-arias. Okay. So ndizabe ndicula i-arias ezaziwayo ezidumileyo kwi-opera, i-arias esuka kuTosca, arias esuka ku-Aida, Lawali, and then ndizawucula neengoma zikaSibusiso Njeza. Okay, amatikiti afumaneka phi? Amatikiti ayafumaneka eMnyango yakwazi uwafumana nase-Quicket yakwazi uwafumana. Okay, grazie Phumeza. Mille grazie, prego. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele kaloku kwidesika yam yemozulu mna ke ngegama ndinguthabile inzokazi yabathembu mvanje masijongeni imozulu mbukele ekhaya siye sivule kaloku bethuna siphawuleni ke izikhaleko zakutshanje kumzantsi Afrika uphelwe uyawuphala kubekala apha ekhaya futhi uthele kakhulu ngokuqatha ukusibekela mpela kwintshona nombindi kumzantsi Afrika ngokubanzi impela ke kulapha kaloku koFreystata futhi kuncamyelo koVelkom kwasekuseni bevuswa nguye futhi la 12 degrees bayaluvala ke bukele ngomso futhi emva kwedinala belusonga ke usuku kwakhona futhi ngo-29 degrees ngorhatya ngomso wona ke bethuna amaqondo wakho phansi naphezulu sivule kaloku phaya bethuna ephondweni elisempuma koloni njengapha kulawo ezininzi ke bukele ezizinze kwintshona yelaphondo futhi apha korhafu kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela futhi nenkwanka nomoya obhudla kakhulu phaya ngenxa yakhe kaloku la 2 degrees kanti ke sihlabele mgama ngokubanzi kwakhona bethuna ephondweni futhi laseFreystata njengapha kumazantsi welaphondo Bloemfontein ke ngundlunkulu welaphondo phakalo kwasekuseni futhi bevuswa ngu-10 degrees napha koFixburg futhi ungabande kuseni ngesibhozo ithi ke bethuna kwakhona kaloku imozulu phaya ke kwiphondo lasentshona koloni mpela ke mzonzulu futhi ke kumantla nempuma yelaphondo Beaufort West kwasekuseni yiloo ngqele phaya ngenxa yakhe kaloku ke la 6 degrees north bethuna kwakhona kaloku imozulu phaya ephondweni futhi ke elizenze kumantla eMzantsi Afrika phaya kaloku ko-Northern Cape mpela futhi ke kumantla zimvula yinkwanka neendudumbu phakho ukurubani futhi nazo zonke zaziphaluka ngenxa yakhe kaloku futhi ke la 13 degrees north bethuna imozulu phaya ephondweni futhi elaphaya kaloku north west njengapha futhi ke kumbindi welaphondo Mahikeng kwasekuseni futhi kunganetha kududume kubaneke kakhulu yonke la ntsasa ngenxa yeshumi nje elikhatshwa sisithathu kanti ke imozulu phaya ephondweni bethuna futhi ke laseGauteng njengapha kwindawo ezininzi ezizinze kumazantsi welaphondo Springs kwimpuma futhi ekuseni zimvula neentshizane zithe xhaxhe ngo-11 degrees kanti ke bethuna ekhaya nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni lapha kaloku Limpopo futhi impela ke phaya kumazantsi nempuma yelaphondo phaa laburo kwasekuseni qaba ngamafuthi kakhulu phaya ngo-14 degrees kanti ngu-10 kuphela phaya kopulukwane kanti ke sehle sithe khulu ngokubanzi ephondweni laphaya empumalanga njengapha kwintshona nempuma yalo futhi Middleburg kwasekuseni nazo imvula ngo-6 degrees napha ebalahleni futhi kufenqoko khona futhi bevuswa sisithanda sibukela ekhaya vuma kaloku ndiyivale ndiyisoke bethina imozulu phaya ephondweni lokugqibela kupha kaloku futhi ke KwaZulu-Natal impela ke phaa kumantla wephondo futhi phongola ekuseni ngamafu kakhulu phaya ngo-11 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli Kamnandi mawethu.